Mas, Mas, ini di sini. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula tresnani, insyaallah dipun tresnani dening Allah. Allahumma. Saderengipun matur, kula badhe berpantun rumiyin. Biru laut seperti kolam. Biru laut seperti kolam. Ikan paus pandai menyelam. Dari lubuk hati yang paling mendalam, saya buka pengajian dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng semangat, kita dereng dahar. Oh dereng. Tanamlah pisang, tanamlah rapat, supaya senang, puyuh berlari. Menjawab salam, kok kurang semangat? Saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata saya pindah malih niki. Iki jane gugah wong sare niki. Sing pojok-pojok pun sare dereng. Pergi ke pasar membeli tomat. Yang beli harus hormat. Jika kita umat Nabi Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak dokter ampun tambahi melih Pak. Katur dumateng alim ulama para sepuh dalah bini sepuh ingkang satuhu nyabukten. Katur dumateng Ketua PCM Masaran Bapak Soekarno SAG ingkang kula hormati, dumateng jajaranipun Pak Markum Kyai Haji Markum, Sekretaris PCM Ugi Pak Bendahara Pak Haji Sumarno STHI ingkang kula hormati. Katur dumateng Ketua PCA Pimpinan Cabang Aisyah Ibu Hajah Surati Sarjana Ekonomi ingkang kula hormati lan jajaranipun. Katur dumateng Ketua PCPM Pemuda Muhammadiyah Bapak Agus Riwaluyo SPD ingkang kula hormati beserta jajarannya. Katur dumateng Ketua PCNA Bu Nur Makfiroh SPDI. Katur dumateng Ketua Hizbul Waton Bapak Andi Prastyo SPD ingkang kula hormati. Niki kalih pengumuman nggih. Mungkin sing rawuh dereng pirsa menawi piantun-piantun menika dados pimpinan kita. Nggih ngaten Bu. Nembe mireng semenika. Oh nggih, katur dumateng Bapak Habibur Rahman, Magister Pendidikan, Ketua Tapak Suci ingkang kula hormati. Katur dumateng rencang-rencang ingkang wonten majelis lembaga, wonten amal usaha ingkang kula hormati, wonten Pak Marzuki Ketua Majelis Tablik, Pak Haji Siamto SAG Ketua Majelis Tarjih lan Tajdid, lajeng wonten Komandan Kokam niki rawuh nih Pak Amin Rais Sarjana Sains, Ketua Lazis Bapak Carik, Pak Carik leres niki nggih. Pak Carik Muhammad Giamto SPD ingkang kula hormati. Katur dumateng
Pak Muhammad Effendi SPSI, pengelola pondok, lembaga pengelola pondok ingkang kula hormati. Katur dumateng Bapak Haji Teguh MPD, Ketua KPIH Muhammadiyah Masaran, ingkang kalau wau kepanggih injing wau bibar ngisi iftitah badhe takziah wonten Magelang. Fi amanillah, mugi-mugi aman, lancar dan sukses, Allahumma amin. Katur dumateng Bapak-bapak pimpinan ranting ingkang kula hormati, katur dumateng para sesepuh wonten Pak Dr. Ade Sutarno MM PDM Jaman Semanten ingkang kula hormati, katur Pak Dr. Agus Ulin ingkang kula hormati, katur dumateng di absen sedaya Bu. Oh mboten. Katur dumateng para lenggah, para rawuh keluarga besar Muhammadiyah Masaran ingkang mboten saged kula sebat satu persatu, namung mboten ngurangi takzim hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Monggo kula dherekaken jamaah rahimakumullah, muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi titiwanci enjing menika kita tansah dipun paringi dening Allah kuatah kenikmatan. Tentu nikmat ingkang paling ageng nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ukhuwah, nikmat berjamaah. Lan wonten kalih nikmat ingkang sok awak dhewe niku lali mergo nggih lali. Elinge pas ical. Napa niku Bu? As-sihhatu wal faragh. Bapak-bapak sing lebet saged mireng Pak. Oh saged. Sehat lan sempat. Ibu-ibu sehat? Tambah kuru napa kuru gan daging? Bapak-bapak sehat? Mboten Pak Dokter rada masuk angin niki wong. Meh ramangkat ning dikira ibune dipijeti angler sithik terus tidak mriki. Nggih, kula tingali bapak-bapak ingkang wonten Jawi lan lebet niki rata-rata kok pun padha kula nggih 50 tahun ke atas, 50 tahun ke atas, 50 tahun ke atas pun giliran pun antri. Badhe napa Bu? Antri napa? Nggih, camat calon mayit, calon mati. Biasanya 50 tahun ke atas niku pun mulai 7B kali 4L. Wah, napa niku Pak Dokter 7B? Nggih, siji mulai beser. Ya, kula dugi mriki pun teng toilet sekali niku. Niku nandhake wis tuwa tenan. Beser. Loro blereng. Nggih Bapak-bapak, entengen kowe. Ning blereng sing liya-liya bab arta mboten blereng nggih. 100.000 warnane napa Bu? 50.000 warnane napa Pak? 20.000 warnane napa Bu? 10.000 warnane napa Pak? 5.000 warnane napa Bu? Nah, khusus khusus arta mboten blereng. Pun mulai 3, nomor 3B budek. Jadi pasien-pasien kula sing sepuh-sepuh niku nyun sewu, sok-sok mungkin anu nggih Pak Dokter ngopo. Jadi cara mengatasi budek kangge dokter terhadap pasien inggih menika moncong mulutmu, silahkan masuk ke bagian telinga. Wah, sakitnya nopo Mbah? Hah? Kalih putrane niki. Alah, hah? Sing dirasake nopo? Nggih niki wau numpak sepeda motor. Nggih budek nggih. Sing kepapat mulai bugang. Hati-hati bapak-bapak nggih. Ampun ngantos kula, ngantos kula. Dewe kula mangan dilalai atos. Tok. Lho kono untu wis meh protes kare sing nyiape makanan. Ternyata untune dhewe.
Jadi bogang, brodol. Pun mulai butak, pun mulai bungkuk, pun mulai buyuten. Ibu-ibu pun buyuten, Bu. Ini pun jadi mbah buyut. Alhamdulillah. Jadi mbah buyut, ning boten buyuten. Niki mbah-mbah sedaya nggih niki, kecuali sing mriku nggih. Jenengan wayahe pinten Bu kajeng kula? Oh. Bu Rusman sakniki 16. 13. Kula meh nyelip. Sakniki 4 putu kula. Anak pertama kedua hamil meleh. Mugi-mugi dadi 6 terus nyelip gene Bu Hajah Rusman. Allahumma amin. Nggih, Kanjeng Nabi kan kepengin umat niku kathah ning kathah ingkang berkualitas. Lan ugi mulai 50 tahun ke atas niku 4L. Letih, lesu, loyo, napa meneh Bu? Napa Pak? Lemah, leto. Wah, kok akeh men. Ning tetep kita puji syukur dumateng Allah, alhamdulillah. Ing menika kita tasih secara umum dipun paringi nikmat sehat sempat. Monggo fikir kita syukur, manah kita syukur, lisan kita syukur kanthi sesarengan maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah rahimakumullah. Sholawat lan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita qudwatuna wa uswatuna, teladan kita, contoh kita, wa khatamul anbiya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kunjuk dumateng keluarganipun, sahabatipun, sedaya pendherekipun, kalebet kula lan panjenengan sami ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten yaumul hisab mangke. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika kagolong tiyang ingkang itibak dumateng Kanjeng Nabi lan badhe pikantuk kabegjan kawilujengan wonten ing donya lan ugi wonten akhirat. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah rahimakumullah, enjing menika kula dipun amanahi Dwi WA ngemutaken kula nggih katur dumateng Pak Dwi, Ketua Koordinator Pengajian Ahad pagi ingkang kula hormati. Kula diamanahi nek wonten kultum kuliah 7 menit, nek rada dawa meneh 17 menit, rada dawa meneh pinten? 70 menit. Lah kula kul 6. Kuliah 60 menit kurangi 10 karek 50 menit. Sakniki jam pira niki? Oh, nggih. Ingkang materiipun niki jenenge kulkas kuliah ringkas. Ingkang materiipun sampun wonten ing ngajeng panjenengan. Yang belakang adik-adik yang dari pondok pegang. Pegang. Bapak-bapak niki ngajeng insyaallah cekap nggih, 500 cukup nggih, 480. Jadi niku nggih ngecak sing rawuh sementen. Pak Marjono, Pak Salim, Pak Siamto menawi tasih wonten barangipun Pak ingkang dereng pikantuk sampun sedaya nggih. Wonten 3 materi ingkang badhe kula sampaiaken secara ringkas. Inggih menika sepindah fadilah silaturahim, keutamaan silaturahim. Yang kedua fadilah berilmu, ingkang ketiga tentang keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bagi kita warga Muhammadiyah, semuanya yang akan kita bahas ini bukan sesuatu yang baru, tapi sesuatu yang sudah sering kita kaji dan hari ini kita mantapkan. Sepindah silaturahim angka kalih menjadi orang berilmu dan keluarga-keluarga Muhammadiyah
menjadi keluarga-keluarga qudwah, keluarga-keluarga teladan, keluarga-keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Maka secara cepat jane niki nguyahi sedaya nggih para asatid masayih rawuh sedaya lah kula ketiban sampur nggih. Ibu-ibu, para mubalighah, para tokoh masyarakat, tokoh agama pun pirsa menika. Nah, kula ketiban sampur teng agama nika wonten tadkhirah nika ngeling-eling malih. Sing sepindah fadilah silaturahim. Napa mawon Bu? Piyantun ingkang silaturahim badhe kalian Allah dipun paringi menapa? Dijembarke rezekine, didawake umure. Man sarahu wonten ingkang man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yumsa'ah lahu fi afarihi falyasil rahimahu. Sing sapa wonge pengen dijembarke rezekine lan didawake umure do padha silaturahim. Wonten ingkang gadahi pemanggih silaturahim iki ya sing sedulur cedhak. Ning wonten ugi ingkang gadahi pemanggih kita sedaya nika jane nggih sedulur. Ning sedulur rada adoh. Kabeh niki anak turune Nabi Adam alaihissalam. Ngaten nggih Bu? Bani napa banine? Bani Adam. Sehingga mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan sami wonten ing majelis menika nggih silaturahim, nggih mencari ilmu, insyaallah dijembarke rezekine. Nderek ndedonga mugi-mugi sedaya ingkang rawuh silaturahim menika sing maune penghasilane sewulan mung 1 juta bar silaturahim dadi 10 juta. Allahumma. Sing maune sugih utang mugi-mugi bar silaturahim dadi sugih bondo alias utang bote. Nggih Pak Dokter, kok jenengan pirsa utange teng kas RT teng pundi malih Bu? Teng BMT teng pundi malih Pak? Lan sapanunggalanipun niki padha berarti nggih. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ingkang tasih nganggur mugi-mugi bar silaturahim cekel gawene. Allahumma. Adik-adik sing pemuda sing isih nganggur wonten mboten iki? Oh mboten nonton. Mboten nonton iki mboten rawuh kita pemudane sebagian. Mugi-mugi sing kendaraane roda loro bar silaturahim dadi roda papat. Allahumma. Sing roda papat mugi-mugi dadi roda 6. Rezeki saged ugi jodoh. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sing tasih jomblo, tasih bujang, mugi-mugi bar silaturahim bar rawuh menika ketemu jodone. Allahumma. Oh sing mriku banter dhewe sing pondok. Amin. Ning isih sekolah ora entuk nikah riyen nggih, pernikahan dini dereng. 18 tahun, 17 tahun. Mugi-mugi sing rawuh sing statuse rondo mugi-mugi oleh duda. Allahumma amin. Wonten setunggal duda teng ngajeng menika nggih. Kula dadi anggotane teng PRM Desa Krikilan nggih. Pangapunten Pak Nur Salim. Mugi-mugi sing duda kanthi silaturahim insyaallah entuk. Nek duda nyuwune prawan nggih. Oh, rondo. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipanjangke umure, dikenang bekasi, yuswane barokah. Mugi-mugi jasmanine tansah sehat, jasmani lan rohanine sehat wal afiyah, putra putri suami istri soleh solehah, rezekine kathah tambah-tambah, saged kagem tindak ing Mekah haji ing Makkah al Mukarramah, ziarah Nabi ing Madinah,
lan saged bangun masjid kangge sedekah jariyah sedaya ingkang rawuh benjing husnul khotimah Allahumma lan saged reuni wonten jannah Allahumma amin. Mugi-mugi kanthi silaturahim sedaya ingkang rawuh dahare tambah enak, turune tambah kepenak, ibadahe tambah jenak, tanggane tambah semanak, keluargane tambah cedak, sedulure tambah grapyak-grapyak, bondone cemepak, kubure ra sesak, swargane buka. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang kedua, fadilah berilmu. Panjenengan sampun apal wonten Qur'anipun wonten hadisipun yarfa'illahu ladina amanu minkum. Allah akan mengangkat, Allah akan meninggikan derajat orang-orang yang beriman di antara kamu, waladina utul ilma darajat, dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa derajat. Kita cetakane kurang darajat ini. Wallahu bima ta'maluna khabir. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dados tiyang ingkang iman tasdiqu bil qalb, membenarkan dalam hati, wa iqraru bil lisan, mengucapkan dengan lisan, wa amalu bil arkan, mengamalkan dengan rukun-rukunnya, mengamalkan dengan jawarihnya, dengan anggota badan, ditambah dia berilmu, insyaallah derajatnya di hadapan Allah akan lebih tinggi dari yang tidak punya iman dan tidak punya ilmu. Lan wonten hadis dipun ngendikaken au kamakol wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang menempuh tariqan, menempuh jalan apa? Jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memberikan baginya tariqan ilal jannah, jalan, Allah akan mudahkan baginya jalan menuju surga. Mudah-mudahan sedaya ingkang rawuh termasuk golongan menika, Allahumma amin. Sehingga monggo nek niate wau pun bergeser, monggo kita lurusaken bilih enjing menika kita silaturahim, kita thalabul ilm karena Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dijembarke rezekine, amin, didawake umure, lan ugi sedaya ingkang rawuh ditinggikan derajatipun, lan ugi dipun lebetaken dhateng swarga, Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah, sampun wonten ing brosur utawi wonten ing materi menika bar fadilah silaturahim, fadilah ilmu, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ketua PP Aisyah Dr. Rodzana ngendikaken betapa pentingnya keluarga sakinah bagi keluarga-keluarga Muhammadiyah. Keluarga sakinah menawi panjenengan derek kami mirengaken ngendikanipun Dr. Nurjana garwanipun Prof. Haidar Nasir Ketua Muhammadiyah. Beliau ngendikaken bilih keluarga sakinah niku sing luar biasa, adalah keluarga yang tercatat di negara dan terbuka kepada publik masyarakat, mencita-citakan menjadi keluarga yang tentram penuh dengan kasih sayang. Kirang langkungipun ngaten. Dados di dalam keyakinan Muhammadiyah nek nikah niku disir napa dijar, dirahasiakan
nopo diumumkan Bu. Nah, sehingga bapak-bapak sing kagungan istri sir bibar menika majeng mriki diumumke nggih Pak. Lah nggih. Lah Pak dokter kabare tambah istri, menika dokter beda. Mubalik dokter wonten nggih. Ning beda. Kula pun nate Pak, pinten tahun kepengker dipun WA kali dokter Ikhwan, dokter Sambirejo. Selamat Pak dokter, selamat apa? Jare kula rabi meneh. Masya Allah. Padahal istriku itu cinta pertamaku. Nek cinta pertama Bu nggih. Mudah-mudahan cinta terakhirku I love you full. Wah, dadi kelengan sing ora-ora karo sing oh nggih. Jadi kula menika insyaallah alhamdulillah tabayun ugi istrine jahar setunggal tercatat 6 Mei 93 wonten Madiun. Nah, jenengan nggih hafal Bu? Tanggal menikah Bu? Bapak-bapak nggih hafal? Lah Pak, manten kawak wis lali aku. Nggih, 1 istri, 4 anak, 2 menantu dan 4 cucu. Semoga nanti tambah 2 lagi. Allahumma amin. Sing pertama pun lulus saking kedokteran Universitas Muhammadiyah Yogyakarta. Yang kedua apoteker Setiabudi pun nikah kabeh. Sing putri wonten Karima, sing kakung bojone Dr. Zakiyah wonten PKU Solo. Yang kedua pun menikah, yang ketiga nembe semester setunggal wonten kedokteran Universitas Muhammadiyah Surakarta lan ingkang angka kepapat tasih SMP kelas 3. Jadi bojone Pak Dr. Aris pinten Bu? Papat. Kok papat? Papat anake. Nggih. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Keluarga teladan, keluarga yang harusnya menjadi tujuan dari keluarga kita. Keluarga yang tenteram, penuh dengan kasih sayang. Paling boten dinten menika kagem manten-manten lawas menika kagem muhasabah introspeksi ugi kagem mendampingi putra-putri kita ingkang sampun nikah lan piyambakipun mungkin dereng gadah seserepan pengalaman bab nikah menika. Sehingga menika materi menika insyaallah materi yang bukan saja kita amalkan tetapi bisa kita tularkan. Jadi mengatakan ibu-ibu dan adik-adik yang di belakang dari pondok, ini ilmu baru yang sementara jangan diamalkan nggih. Kudu lulus dhisik nggih. Oh ngajeng gitu, wah. Ikatan Jomblo Jirapan nggih. Nggih ta niki Jirapan ta niki? Oh Masaran. IJM Ikatan Jomblo Masaran. Nek sing nyuting jomblo napa pun nikah niki? Oh sampun. Ijo lumut Pak Dokter. Apa kuwi? Ikatan Jomblo Lucu dan Imut. Nah. Paling tidak ada 5 tahap kehidupan rumah tangga yang harus kita ketahui. 5 tahapan kehidupan rumah tangga yang harus kita ketahui supaya nanti ketika kita melangkah itu kita tidak kaget. Jadi ternyata fase rumah tangga menikah tidak selalu mulus, ada tahapan prahara. Maka ketika umpami kita menikah lewat jalan Masaran dugi Kebak Kramat diinformasikan kilometer 0 sampai 2 jalannya saya, makanya kilometer 2 sampai 5 jalannya grunjal, jalannya berlubang. Kira-kira nek awak dhewe dadi sopire, mungkin nek kilometer 0 sampai 2 kan iso ngebut nggih Pak.
Ning mulai 2 sampai 5 atau 4 mulai pelan-pelan. Begitulah nikah. Mungkin sing manten anyar wonten nggih. Bar nikah dilalai ada ketidakcocokan hal yang sepele. Maka sepekan kemudian talak, cerai, divorce. Wonten mboten Pak, Bu? Nah, mungkin menika salah satu sebabnya mboten rawuh pengajian Ahad pagi. Tidak tahu kalau ternyata walaupun terpodo irenge sir podo ojo gendenge nggih senenge, ternyata ada fase-fase prahara, ada fase-fase ketika mungkin ada pertengkaran. Yang pertama, fase romantic love, fase cinta yang romantis, fase honeymoon, fase bulan madu, fase gelora cinta yang menggebu-gebu, fase dimana tiap hari mengucapkan darling I love you full, I love you full. Wah jeng bapak sampun ngendika I love you full dereng Bu? Oh dereng. Fase inginnya selalu bersama, sepiring berdua, hidup semati sepiring sepanci, menikmati surga dunia. Jadi yang dindi bareng, ke pasar bareng, ke rumah makan bareng, ke mall bareng, ke kamar mandi bareng, inginnya bersama. Manten anyar, manten lawas, diri manten lawas sih, kalau ngalami. Angger jagung kula rada sesusu, kula teng ngajeng, istri kula Dokter Maryati teng Wingking. Bibi, iki aku ora iso mlaku, banter mergo jinjit. Jadi fase di mana romantic love rebutan salah. Aku sing salah, Dek. Aku sing salah, Mas. Ngoten nggih, Bu? Ngoten, Pak? Iji. Nah isi romantic love masa bulan madu, ada yang beberapa bulan, ada yang beberapa tahun. Bapak-bapak kita bertahun-tahun romantic love terus nggih Pak? Oh mboten. J. Cinta di romantic love ini cinta karena hal-hal yang sifatnya fisik, hal-hal yang sifatnya keayuan, kan? Hal-hal yang sifatnya jasmani. Yang kedua, ada fase yang namanya fase distress, fase kekecewaan, fase prahara, mulai terjadi konflik. Nek romantic love mau fase di langit mulai turun ke bumi, fase konflik, mulai turun ke bumi, mulai mendarat. Kesalahan kecil dulu ditertawakan dan dianggap sebuah kelucuan, sekarang jadi pemicu untuk saling menyalahkan. Mulai tidak ingin bersama-sama, nek melaku ya melaku kaya neng galengan, gitu Bu. Mulai curhat kepada orang lain. Saat reuni mulai CLBK, cinta lama bersemi kembali, mulai menjalin hubungan dengan mantan. Mantan itu apa Bu? Bekas pacar, nek pacaran. Mulai mencurahkan perhatian, ada yang ke pekerjaan, hobi, organisasi dan sebagainya. Mulai memiliki rasa marah, kecewa. Nah, jadi ternyata jarak berapa hari atau berapa bulan dari pernikahan, nek dulu tanpa pacaran hanya proses ta'aruf, ora ono icip-icip, niku mangke kemungkinan hari ke-7, ke-14 dan seterusnya ada peluang untuk terjadinya percekcokan. Maka itu sesuatu yang biasa. Ya bagaimana? Ya diselesaikan, karena kita punya Quran, Sunnah, punya orang tua. Kalau bisa diselesaikan sendiri, diselesaikan sendiri. Tapi kalau tidak, ya kita konsultasi dengan orang tua masing-masing. Semangatnya rujuk, semangatnya tidak cerai, semangatnya untuk mempertahankan diri. Karena cerai itu yang untung tidak ada.
Suami tidak untung, istri tidak untung, anak-anak mesti untung. Naudzubillah min dzalik. Sehingga memang perceraian itu sesuatu yang halal tapi tidak disukai oleh Allah. Yang ketiga ada fase knowledge, fase pembelajaran, fase ta'aruf kedua. Mulai nek pun mau tobar gelut, terus mulai wonten ta'aruf kedua, mulai mengenal untuk kedua kalinya, mulai mendalami. Salah satunya mulai ikut seminar-seminar, kajian-kajian tentang keluarga sakinah, biar tahu wawasannya luas juga seperti hari ini, sehingga tidak cepat-cepat ada perbedaan sedikit kemudian kata-kata cerai, kata-kata yang seperti itu kemudian mudah terucapkan. Nek pun fase pembelajaran yang keempat wonten fase penerimaan yang tulus, mulai bisa menerima kekurangan-kekurangan pasangannya. Ya, sering saya sebutkan bahwa menikah itu melengkapi dan menggenapi. Napa Bu? Melengkapi dan menggenapi. Napa Pak? Melengkapi dan menggenapi. Kekurangan istri, kekurangan suami bisa saling ditopang untuk dilengkapi, tidak untuk disindir, tidak untuk dipinggirkan, tidak untuk dihina, tapi untuk dilengkapi dan digenapi. Dan fase yang terakhir adalah real love, true love, fase cinta sejati, fase cinta meskipun. Loh, napa Pak Dokter kok cinta meskipun? Nek wau cinta di awal namanya mawaddah, cinta karena fisik, tapi cinta di perjalanan nikah yang panjang pun dangu niko cinta yang namanya rahmah. Cinta mawaddah adalah cinta karena, cinta mawaddah adalah cinta meskipun. Dek, aku tetap mencintaimu meskipun dulu kau kutilang, kurus tinggi langsing, sekarang engkau menjadi setulegi, setengah tua lemu ginu-ginu. Aku meskipun seperti ini, aku tetap mencintaimu. Ngonten nggih Pak? Ngonten nggih Bu? Kok Bapak mboten niku? Aja mulai ting-ting, tingak-tingu nggih. Jadi cinta rahmah niku non fisik, cinta dewasa. Mulai dari mawaddah ke rahmah, cinta yang penuh makna dan kesungguhan jiwa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ada hal yang penting pula ketika kita ingin keluarga kita itu menjadi keluarga sakinah. Karena waktunya pendek, saya singkat saja. Mudah-mudahan suatu saat di lain kesempatan bisa saya sampaikan. Tapi paling tidak ada 5 bahasa cinta. Menawi awak dhewe niki pengen mengekspresikan rasa cinta kita kepada pasangan, itu idealnya dengan 5 bahasa. Yang pertama kata-kata, yang kedua sentuhan fisik, yang ketiga waktu berkualitas, yang keempat bantuan pelayanan, pertolongan, dan yang kelima kado, hadiah, oleh-oleh dan sebagainya. Bu, 5 hal niku jenengan pengen niku diungkapkan dening bapake panjenengan. Nggih ngaten. Oh kasep, ngendi wae sing muni kasep bau. Mboten nonton istilah kasep. Sebelum ajal menjemput kita, kita masih terus bisa mencintai suami, istri sampai purna usia. Allahumma amin. Lah pun teng kuburan nih Pak. Oh nek niku nggih ndongake mawon nggih Pak. Salah satu rasa cinta pada suami istri yang sudah meninggal yang mendoakan. Jadi cinta itu butuh ekspresi. Mana ekspresimu? Setunggal bahasa, kata-kata, afirmasi. Bapak-bapak, enjing menika panjenengan sampun mengungkapkan rasa cinta kepada istri napa dereng Pak? Ibu-ibu nggih dereng? Kula sampun. Sing duwe nomor kula
Niku monggo diwaca status WA kula nggih. Kula kirim teng istri kula kalih kula kirim teng napa status kula nggih. Khusus untuk pengajian ini. Kula tulis ngeten lho, oh teng grup. Ora Jabri, grup keluarga. Nggih, rasa mengungkapkan ini diperlukan. Adinda, cie. Oh. Jika aku tulis namamu di pantai, pasti ombak menghapusnya. Jika aku tulis namamu di langit, pasti awan mengembusnya pula. Jadi ku tulis namamu di lubuk hatiku yang paling dalam, agar kekal sampai purna usia. Sehidup sesurga, mari jati, love, I love you full. Oh, nah ini sing keri tambahan kula nggih. Mau dikeplok ini nggih. Lalu HP ampun dikeplaki nggih. Pak nopo dibutuhke wis tuwek, nikah Pak dokter wis 93 wis 29 tahun dibutuhkan. Bahaya mangke sing ngucapi tek istrine panjenengan kanca SD-ne, kanca SMP-ne, kanca SMA-ne. Karena tidak pernah diungkapkan. Yang kedua, sentuhan fisik. Bapak-bapak injing menika jenengan pun mencium keningi istri napa dereng? Ibu-ibu pun mencium tanganipun bapak dereng? Separuh-separuh ya. Sentuhan fisik niku butuh belean pada anak-anak kita, pada istri kita. Kula wau pun sakderenge mriki kula cucup ora cucup nggih. Kula cium pipine istri kula rangkul, mohon doanya mau mengisi pengajian. Jadi mangke Pak, rikala badhe numpak sepeda motor sakderengipun di starter dong mencium garwane nggih Pak. Oh, kula tunda mangke teng griya ya, selak lali. Ya, genggaman tangan, sentuhan lengan, belahan rambut, bahkan yang sewu bapak-bapak hubungan seksual pada istri sampai akhir hayat tentu berbeda kualitasnya, tetapi itu tetap dibutuhkan. Bahasa cinta yang berikutnya adalah waktu berkualitas, waktu untuk istri dan anak kita. Oh, saat ini ngaten ya Pak dokter, ketoke neng omah bareng, neng kaya neng gongkon napa roti kongguan niko. Jadi nek biyen donding lo, ngoten saiki do nggawa HP. Ketoke sak ruangan ning hatinya kemana-mana. Ngoten bapak-bapak, ngoten ibu-ibu. Oh, podo berarti iki. Nah, niki muhasabah. Yang keempat, bantuan pelayanan pertolongan. Jadi bapak-bapak bisa mencontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika pemimpin agama juga pemimpin negara. Dalam riwayat disebutkan bahwa membantu pekerjaan istri, memotong daging, menjahit baju yang bolong dan seterusnya dan sebagainya. Ibu-ibu, bapak-bapak nggih bantu Bu. Nggih, ngangge arto Pak dilondrekke. Ngaten Bu. Yang kelima, bahasa cinta yang terakhir adalah kado, hadiah, oleh-oleh. Rasulullah menika setiap bepergian pasti hampir dipastikan ada oleh-oleh. Raketang mengwatu atau apapun. Ibu-ibu menjadi menawi bapak-bapak menika tidak tebih oleh-oleh napa Pak Bu? Gorengan. Nggih lumayan, napa meleh? Nggih. Cincin, alhamdulillah, napa meleh? Bandu, napa meleh? Kunci Pak, kunci motor kali kunci mobil, neng kunci tok. Nggih. Jadi 5 bahasa ini mohon pada keluarga-keluarga muda dieling-eling, semua diekspresikan, termasuk keluarga-keluarga tua, agar keluarganya jadi sakinah, tentram, penuh dengan kasih sayang. Dan yang berikutnya kurang-kurang menit ini
10 menit ya. Nggih. Harus disadari bapak-bapak, ibu-ibu, bahwa perempuan dan laki-laki memang berbeda. Perempuan menurut teori kejiwaan lebih mengedepankan perasaan, laki-laki lebih mengedepankan rasio, akal. Perempuan sehari semalam butuh didengarkan kata-katanya sampai 20.000 kata. Pinten Pak? 20.000 kata. Niki wau pun nyicil pinten Bu? 1000. 20.000 kata nek bapak-bapak mau sekitar 6.000. Niku riset ya, diomongane Dokter Aris. Sehingga memang ketika saling melengkapi, sing putri nganggo perasaan, sing kakung nganggo rasio, nanti klop. Nek perasaan niku beda karo rasio. Nek perasaan onone gaspol. Terus nek rasio onone rempol, haram laku. Jadi tenggriya kula ngerem sedengan, istri kula ngegas sedengan, saling melengkapi dan mengenapi. Nggih ngaten Pak, panjenengan kali istri panjenengan ngaten. Neng memang tidak semua, niki riset sebagian besar perempuan menika menggunakan istilahnya yang dominan perasaanipun tinimbang akal. Contohnya nggih, ibu-ibu jagongan sa-RT teng Pilang ngene Bu sapa wingi nika? Olida niku Bu Munti. Teng mriku wonten manten seragame kuning. Bar niku teng sebelahe wonten manten meleh seragame ibu-ibu pengine seragam sing wingi napa anyar. Nah, ning bapak-bapak sing bergeser saka RT 15 neng RT 17 jenengan wiwit kupluke lajeng jase nek tetep jenengan siapa mboten napa-napa berarti nganggo akal. Selama isih resik ya tak nggo dienggo meneh. Ning ibu-ibu teng griya anane jilbab 20 ta Bu nggih. Bapak-bapak ana pecis loro, jas paling mung siji nggih Pak. Lajeng kata-kata niku nggih. Dadi nek garwane sing putri kok ngendikane kuatah niku jenengan sabar. Nek pengen mengkat nggih alon-alon nggih. Sik iki wis ngerti aku tak. Nek ampun setiap hari dikat. Lha wong bojo niku nggih. Kita niku misale jalan bersama, ngerti peristiwane bersama. Ra awak dhewe pun ngertos to, Pak. Nggih lho. Ning tetep diceritake meneh mboten Bu? Nggih. Aku lho nggih ngrungokke terus nggih. Sabar. Adam mingkem, Hawa ha. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kirang 7 menit. Nggih. Wonten telaah surat wa min ayatihi menika, surat Ar-Rum ayat 21. Sampun nanti kula tulis wonten status WA kula tentang perceraian. Supaya kita tidak bercerai dengan pasangan hidup kita ada 3 tali. Tali ikatan. Pinten Pak? Pinten Pak? Pinten Bu? Nah, iki ora kampanye Pilkades nggih. Mergone onone nomor 1 karo loro. Jadi 3 tali ikatan. Panjenengan saged maos tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Kuris Shihab. Kirang langkungi pun ngaten. Ikatan nikah menika bisa diikat dengan tali mawaddah, tali rahmah, tali amanah. Tali mawaddah itu tali cinta karena hal-hal yang sifatnya fisik. Suatu saat mungkin tali itu terputus, tapi tali mawaddah terputus masih punya 2 tali. Napa Pak?
Tali rohmah kalih tali amanah. Yang pertama putus, yang kedua rohmah. Mencintai pasangan karena empati, karena non fisik. Maka nek tali yang pertama itu lepas, wis orang mencintai fisik tetapi ada empati. Wah mesake, biyen istriku ki adalah orang yang pertama-tama setia mendampingiku ketika aku belum menjadi siapa-siapa, ketika aku belum menjadi belum punya apa-apa. Ngaten nggih Bu, panjenengan setia pada suami nggih Bu. Maka kemudian empati kita. Nek aku cerai, anakku mesti jadi kurang kepercayaan diri, hilang kepercayaan diri, hilang kebahagiaan dan hilang segalanya, bahkan hilang masa depannya. Maka empati itu membuat ora sida cerai. Nek niku pun angel tenan, onten yang ketiga, namanya tali amanah. Sesungguhnya hari ini suami, hari ini diberi istri kita, itu istri kita nggih. Istri kita adalah amanah yang terindah yang diberikan Allah pada kita, anugerah terbaik yang diberikan kepada kita. Maka ingat itu, ingat yang ketiga, bahwa ini sudah dipilih ke Allah. Nanti kalau engkau ganti mungkin tidak sebaik dari yang pertama. Maka mari ibu-ibu, bapak-bapak yang hari ini berniat untuk bercerai dipikir kembali ya. Jadi nanti bisa kita konseling ya. Ada berapa kasus ya, kalau kalian istri konselor gitu. Sing setunggal keluarga muda ajeng cerai, dialog bla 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 bla, akhirnya tambah anaknya saat ini wah gede anaknya tambah oke. Sing setunggal ini ngonten suamine selingkuh kalian tiang akan menguasai tiang menika, menguasai harta gono gini. Kemudian si istri konsultasi kalian istri, dialog lama, jangan pernah biarkan istri selingkuhan itu merampas di hartamu dan suamimu. Akhirnya bertahan, alhamdulillah sak menika bibar menika tetap rujuk tidak bercerai. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh keluargane dados sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Data Pengadilan Agama kelas 1A di Sragen menunjukkan bahwa angka perceraian di Kabupaten Sragen tertinggi se-Solo Raya. Tertinggi se-Solo Raya. Bertahan 2019, 2020, 2021, 2000 sekian. Bagi kita warga Muhammadiyah, tentu kalau ada peristiwa itu rasanya kita sedih. Tetapi kalau itu ada di dalam keluarga besar Muhammadiyah, marilah kita empati, marilah kita dampingi. Tidak usah menyalahkan siapa-siapa. Bagi keluarga-keluarga muda jomblo yang menikah baru saja, ada baiknya wonten kajian, wonten keluarga besar Muhammadiyah wonten kajian pranikah pasca nikah bagi sinten para jomblo dan keluarga manten-manten anyar. Nah, bagi manten-manten lawas mungkin perlu pendamping. Insya Allah ini bagian ikhtiar kita. Keluarga Muhammadiyah adalah keluarga qudwah, keluarga teladan, keluarga sakinah yang tidak saja mengaplikasikannya pada keluarganya sendiri, tapi bisa menularkan pada keluarga-keluarga di Masaran, Kabupaten Sragen dan Indonesia. Mudah-mudahan angka perceraian mulai berkurang, Allahumma amin. Sebab perceraian wonten pertengkaran. Sing lanang gak tahu ngerti nek sing wedok kuwi kudune ngetokke berapa kata Bu? 2000 kata. Sing lanang ora
sabar tengkar. Persoalan ekonomi pas zaman isih melarat, kendaraane pit ontel GL Pro genjot langsung protol. Niku masalah ekonomi arep bercerai. Bar niku pun mulai pertama kring-kring, terus din pun mulai duwe mobil din ekonomine pun mulai mapan, palah mulai tingah. Wonten ingkang perceraianipun mergo meninggalkan salah satu, wonten ingkang KDRT kekerasan dalam rumah tangga, wonten ingkang murtad. Muga-muga ikhtiar mensosialisasikan keluarga sakinah, mensosialisasikan 5 tahapan keluarga menika menjadi ikhtiar optimal kita untuk memberikan sakofah wawasan bahwa sesungguhnya pernikahan itu sesungguhnya tidak mulus-mulus. Yang namanya keluarga sakinah bukanlah keluarga yang tidak ada konflik, tidak ada pertengkaran, bukan itu. Tapi keluarga sakinah adalah keluarga yang ada konflik mungkin, keluarga yang ada pertengkaran mungkin, keluarga yang mungkin ada ketidakcocokan antara suami istri, tetapi kemudian semua dikembalikan bagaimana Quran dan Sunnah mengajarkan, bagaimana Islam menuntunkan, dan semua kembali ke jalan Islam. Maka keluarga sakinah yang mungkin punya permasalahan, punya problematika, tapi kembalinya adalah pada Quran dan Sunnah, kembalinya pada Islam, maka insya Allah itu disebut keluarga sakinah. Dan semoga semua yang hadir, keluarganya, keluarga anak cucunya menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Jamaah rahimakumullah, kesimpulanipun ingkang kula aturaken sekedhik wau sepindah fadilah silaturahim angka kalih napa Bu? Fadilah berilmu. Angka 3, mari kita ciptakan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Cekap semanten mugi-mugi manfaat menawi wonten lersing atur saking Allah Subhanahu wa taala, menawi wonten lentak-lentu atur saking diri pribadi kula Dr. Aris, makhluk yang lemah, penuh dengan khilafan, kesalahan. Saya mohon ampun pada Allah, astagfirullahaladzim. Saya minta maaf pada panjenengan nggih, Pak Bu, dimaafkan ya Pak Bu. Jika ada jarum yang patah, jangan buang ke dalam kali. Jika ada kata yang salah, jangan dilaporkan Pak Polisi. Jangan dimasukkan ke dalam hati. Monggo Bapak Ibu, silaturahim kita lajengaken. Monggo mangke pinarak wonten gubuk kula wingking Puskesmas Masaran setunggal. Kantor kula nek riyin teng Puskesmas sak menika wonten DPRD Kabupaten Sragen. Monggo Puskesmas pundi to? Puskesmas sing ana semangka, sing semangkane paling gedhe sak donya. Nggih ta? Ning sakniki semangkane pun disinggir kene. Mekaten Bapak Ibu, mugi-mugi manfaat, khairun nas anfa'uhum inas. Mugi-mugi keluarga besar Muhammadiyah Masaran, jamaah sekalian, menika dados khairun nas, sebaik-baik manusia karena paling bermanfaat bagi manusia lain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nasrum minallah wa fatkun qarib wa bassiris sabir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.